Agus an Dianghlasáil, le Malachy Doyle. Tá an tileán faoi Dianghlasáil! Tá an tileán faoi Dianghlasáil! Bhí Donal ag ríothart ar mire, ag béci in ard a chin. Gotí tá ort a Donal ar sa Muireann leis, agus gotí spríle Dianghlasáil ar scarbaí. Níl cead ag duine bé teach nó imacht ón Oileán mar gheall ar an cineál droch alpáige sin atá gulthart ar sisin. Agus ní amháin sin, ach tá an scoilteirte. Ná habair ar sa Muireann. Ach bhí an ceart ag Donal. Nuair a Jimmy Muireann Uala, dúirt Mommy an rud céarna. Ach cad faoi iadí, a bheith Muireann. Bhí a chachar ar tír mór ag díal éisc. Seans go mé ar bhannacht an sin go ceann tamil ar sa maithair. Bei sé dulaí a thuiscí, ach caithfí muid an tileán a chuineál samhailte. Tá mé cinse nach marthaí sé a bhfad. Ach is fada an tachar Shutdown nuair a chrochnaíonn tú de iadí jazz. Tá mé ceart go leor a bhfuireann a dúirt sé le híar an gchan. Bei mé go bra an seo a deach Uncle Éamonn. Tá mé burtha go dtiocfaí tinnas ar de iadí ar sa Muireann. Deirtear go bhfuil cuid daoine géirí tin. Bhí thar a bheith cuar amach ar sa chathair. Ba bhhailm go goideacha le do bhámaí sa bhála, agus bei mé arás có tú géir agus is féidir liom. Chuidí Muireann leis an chócaireacht. Chuidí sí leis na lachain agus leis na cearca. Agus thug sí cuairt ar Chatlín Vicky gach lá lena cinsú go raibh sí maith go leor. Nach airíonn natá tá go bhfuil cónaí airíonn ar Oileán Allan mar seo ar sa Chatlín Vicky. Tá daoine ionar tír mór is níl ceadach go gula maithas an teach fiú. Cé gur mhair an Dianghlasáil a bhfad níos faide na Shutdown. Ba bheith achrú a bhí ar chéal Mhuireann taobh muid an scoil a bheith gan oscailt, agus an daidí gan bheith hart. Ach maidin amháin nuair a bhfuil sí isteach ag Chatlín Vicky, bhí droch gói ar an teanbhan. Bhí agus fáid banaltra éilis Máire Chatlín ar sa sí ón labbaí agus an anal ag breisiúrthaí. Rích Muireann an méid a bhí ina cosa, agus nuair a tháinig banaltra éilis, dúirt sí go mbeadh Chatlín Vicky gul chuig an Atharlán. Aní an olpóg atá orthaí, an olpóg bhailte a dtí faoi Muireann de chugar nuair a tháinig go maithair a chuidí le banaltra éilis. Ní hé is stór ar sa mamaí, a crí atá an. Agus go dtí mar a rachaí sí ad leis an Atharlán, bhí a ceadach duine bí an tileán a agáil ar sa Muireann. Tá sogam a thuiscí ar sa mamaí, ach tá cuairim doctor a dí go géir orthaí, níl an dara ré againn. Chlí banaltra éilis ar an bhfad tarthaile. Dír sí rins rudí speisialta cumáich, agus nuair a tháinig fear an bhfad tarthaile, bhí crispí lá agus papar leithris, agus na rudaí ar fad a bhí gan ar an Oileán. Agus an sin thug siad lá Chatlín Vicky ag an Atharlán. Ach ar bhealach éigean, cé gur ó gach dana fíor chuair amach. Tharla sé gur thug an bhfad tarthaile rud ag an eile ag an Oileán. Droch rud. Cogus sin a dhé sin, ní raibh cead ag duine bé gula maithas an teach. Bhí an víras ar an Oileán, agus bhí orthú gach iarracht a dhéanamh le nach scapaí é. Ní siad a gcuid láha go minic agus dan siad taobh istí. Ní raibh cead ag duine bé ach banaltra éilis, cuirte chuirte bhíní. Well, sé sin é chéan agus maithar Mhuireann a dáfra codí leithí. Mar sin bégan de Mhuireann an cuid is mód an obairtí a dhéanamh, a lig as a stúm héan. Lig sí maith an madú nuair a bhí muin le deanú aige. Chlí sí ar na cearca tháinig de chathú. An sin, thacú sí go mbeadh sé níos fusa iad a choinneáil sa team na cúil go buin. Rinn sí an chócaireacht agus an ghlantarach, mar gur raibh mamaí ina ríothart ar an Oileán a cuidiú go daoine. Agus an sin, nuair a thagad mamaí a bhála san oíche, ní thuca le hí críiste a dhéanamh le Muireann.
mar nar thug cead acu bainte chéile. Trí seachtaí in é sin, ní raibh le hithe ag Muireann agus ag an mamaí ach sardíní ag Anna, agus balg an waise é sin de heilech éascairachta. Bhí ceathair eile de whitear an Ileinn san Acharán faoin am sin, agus daoine eile tin sa bhaile. War an Dianghlasáil tamil fada. Tamil iontach fada. Chrochnaí Muireann an scoil. Chrochnaí si a cairde. Ach ní smó na ruderbí eile. Cé mar atá tú a gheadí ar sa se leis ar an gohan. Tá cuaí bocht ormad a dhé. Chrochnaíim sibh se fásta a chrí tú héanas de wamaí ar sa hathair. Agus tá mé ar stréis a chleagan ag Uncle Éamonn. Gradan sé leis ar fud an tí ó waidin go hithe ag senim na bíb. Lig mar an gaire astí. Rinn si a chuid ibre scala ar fad. Hagas go mar an clasan an wadú agus rinn siad aclaíocht le chéile. Rinn si a chuid mé na mari ar luas lasrach agus cum si rint cluichí nu a fásta. Lóir si le Donal agus lena cairde agus lena muinseoir ar an gohan. Lei si na lóir a ban sa leihí, a réis agus a réis. Agus win si tréal as coppla ceann nua nar lei si rive, agus bhí siad gohan mai ar fad. Agus an bhuilas agad seo, de réir a chéile, wélaí an Dianghlasáil agus Hannic Bishach ar na Helenaí. Fiú Kathleen Vicky, Hannic si a bhála slán sáilte. Agus cé nach ró gachrod omlan mar a bhéú, ar gói aisteach hatin sé le Muireann flúir se ama a bheith aici sa bhála. Gan an ach í héin agus madú agus na lahain agus na cearca. Hannic fios ar a chuid feidileachta go fiú. Agus sa jeirú hir hall bhí cad ag dadí warne peilú na bhála go maith. Lín sé a bhád éascairachta le rudí deasa a gach duine. Agus hui na Helenaí a lig sí sanna chladaí an fáilte chu ribh. Agus ceirhí an chéad duine an baró go chóirtáin ar a Hannic sé a dír. Tá an ceart agat. Muireann.